إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني وعلى من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 19, yaitu yang nomor 12, yang judulnya seorang hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita sebertaan termasuk hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi memang yang paling nyaman itu dicintai ya kalau. Nah, mudah-mudahan kita dicintai Allah. Nyenang paling nyaman itu dicintai. Jakanya laki tuh dicintai nang bini bah nyaman benar tak? Nyaman urusannya ya kalau. Urusan makannya nyaman, minumnya nyaman, guringnya nyaman. Inya nang laki tadi dicintai oleh nang bini. Coba nang laki tadi kada dicintai oleh nang bini, bisa berpaling guring nang bini ya kalau. Nah, kemudian lagi bini dicintai oleh laki nyaman juga. Nya dicintai bahagia nang bini tadi sebab dicintai oleh laki. Kemudian lagi nang apa contohnya? Anak buah tuh dicintai oleh bos. Bah nyaman benar tak? Nah, perlu benar dicintai tadi ya kah? Mudah-mudahan kita dapat dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahan yang kayak anak buah itulah, anak buah dicintai oleh bos. Bekesah sedikit lah, sungsung bekesah nah, kisah nyata nih. Ulun ada bisi kawan, cuma orangnya almarhum bang sudah. Jadi di muka rumahnya tuh orang bingung, mobil banyak benar. Bahanu 3 buah di muka rumah, 4 buah di muka rumah. Jadi jar kakawanan, jar tetangga nih. Bisnis apa ikam nih? Pina sukses benar nih. Motor ada, Fortuner ada di muka rumah. Avanza ada. Jadi orang tetangga kakawanan nih bingung. Bisnis apa bang? 4 jona kawan ya kalau pina berubah benar hidup. Jadi kawan ulun tadi yang menyahuti kawan ulun tadi lah, ijarinya mobil nang bahambur di muka rumah kau tahu lah, mobil bos sekalinya. Cuma aku dipercaya oleh bos, cuma aku nih disayangi sidin, dicintai sidin. Jadi mobil tuh nang mana aja aku bawa bulik kada apa-apa aja bos, aku ridho aja kan bawa aja nang mana hendak bulik. Nah ini contoh ya kalau. Jadi orang menyangka aku ini bisnis bener nih. Kada tahu mobil bos 3 buah, 4 buah di muka rumah. Nah ini contoh nang nyaman aja. Nah apalagi orang-orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nih ada amalannya. Kan mudah-mudahan kita kawa ma'amalakannya PRT. Kemudian kita baca kitabnya hadis Nabi SAW kepada Sayyidina Ali.
Ujar Nabi, ya Aliyu ahabbul ibadi ilallah abdun sajidun yaqulu fi sujudihi. Nah, ini bacaannya lah, amalannya nah. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nah, ini bagus bacaannya. Kemudian ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, hai Ali, seorang hamba yang paling dicintai Allah adalah seorang hamba yang sujud kepadanya Allah dengan membaca Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nah, mudah-mudahan kita kalau mengamalkan ya, kalau ada aja kitabnya situ nang mana kada kitab minta fotokopiakan lawan kawan, ada aja di situ. Nah, jadi supaya kita dicintai Allah ketika sujud ya membaca doa tadi, membaca doa itu tadi. Mudah-mudahan lah kalau mengamalkan. Cuma ini sujud terakhir aja bang, sujud terakhir tah, baik itu sembahyang wajib ataupun sembahyang sunnah, baca doa itu tadi, ya kah? Baca doa itu tadi. Karena sepaling dekat rahmat Allah kepada hambanya itu di waktu hambanya itu sujud. Nah, jadi di waktu kita sujud ning itu nah itu paling dekat rahmat Allah kepada hambanya. Jadi kita minta di situ, minta lawan Allah. Ya kah? Kada bisa bahasa Arab, bahasa Banjar di dalam hati aja. Nah, apa nang kita hendak? Sebab itu nang paling dekat rahmat Allah kepada hambanya di waktu kita sujud itu tadi. Di waktu itu sujud itu tadi. Makanya bagus guru-guru kita ya yang kayak almarhum Abah Guru Sekumpul. Jisidin sujud terakhir itu baca ihdinas siratal mustaqim 7 kali sujud terakhir tuh. Bagus juga ngarannya. Supaya kita ini mengumpati jalan-jalan para nabi, mengumpati orang-orang soleh, jalan-jalannya orang-orang soleh. Sebab mereka itu jalan-jalan yang benar sudah. Jadi kita minta aja lawan Tuhan nih supaya jalan hidup kita ini pindah kada belok-belok. Bahannya bisa juga kita ini belok-belok ya kalau. Jadi doa tadi ihdinas siratal mustaqim, mudahan kita lurus. Ya kah, mudahan kita lurus. Itu bisa juga neng itu amunnya kada hafal neng ini. Ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Atau di sujud terakhir itu bagus juga membaca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bagus juga neng itu. Doa nang apa jurang baharing itu? Doa sapu jagat. No, ya kah? Mau itu pian tahu lah doa Rabbana atina itu kan kalau dianggap enteng tuh. Itu bilanya kabul bah kada kasandangan. Bujuran kita benar ya kada tahu artinya maknanya ya kalau Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wahai Tuhan kami, ulun meminta lawan pian kebaikan di dunia lawan kebaikan di akhirat. Minta lawan Tuhan kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Wa qina adzabannar. Di akhirat kena kada masuk neraka pulang. Bilanya kada masuk sana neraka apa tak? Surga lah. Nah, kita benar ya kada tahu. Jadi doa Rabbana atina fid dunya hasanah itu luar biasa maknanya. Itu gen doa harap benar sudah menyakabul kada kasandangan kita. Ih, kada kegampangan. Makanya orang bahari Tuan Guru diambili membaca doa selamat. Maka jadi jauh bana bakayo maambili Tuan Guru tadi hendak basalamatan nih. Jadi diambil oleh tuan rumah. Guru, kalau kamu baca doa selamat aurkah pian?
jar guru kawaja ayo ulun mambil lawan pian bejukung pulang na lapah mangayuh nih itu PRT sekali sampai di rumah doanya apa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Tahajud tuan rumah maju tuan rumah handapnya doanya sangkan tadi Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din itu sakalnya Rabbana atina itu ginjar guru ikam kada tahu bener ya monnya kabul bah selamat dunia akhirat deh kita di akhirat selamat di dunia selamat. Nah jadi bagus diamalkan lah monnya kada kawan nangin doa ning ini ihdinas siratal mustaqim 7 kali sujud terakhir kada kawa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cuma itu hati-hatilah membaca doa Rabbana itu kan Quran kalau. Nah jadi waktu kita sujud itu niatnya kita berdoa. Nah katakanlah mun pian membaca Quran tak 2 kali membaca surah kena. Nah jadi perlu juga ilmu fikihnya tuh. Perlu juga. Jadi waktu doa tadi hendak bila doa-doa di dalam Al-Quran itu niatnya waktu kita sujud itu berdoa. Jangan niatnya membaca Quran tak 2 kali kena. Nah ya kah itu jenang diperhatikan tah. Itu jenang diperhatikan. Kemudian lagi terus apa gerang maknanya nang Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Artinya hai Tuhanku, ada kalau di bawah tuh sesungguhnya aku telah menganiaya diriku sendiri. Arti menganiaya itu menzolim kita ini diri sendiri. Maka ampunilah dosaku. Karena tidak ada yang bisa mengampuni dosa-dosa kecuali Engkau. Nah itu artinya. Nah jadi kita ini banyak menganiaya atau menzolim diri kita sendiri. Jadi ini jangan jadi pakai doanya aja, maka amalan-amalannya pun sehari-hari harus kita pakai juga, ya kah? Nah, diantaranya contoh adalah menzolim diri sendiri, ya kah? Kita kan boleh menyakiti diri sendiri. Diantaranya yaitu tetap ujar guru dalam keadaan puasa, ya kah? Tetap puasa dalam keadaan sakit apabila tidak berbuka mudarat. Artinya amun kita tuh garing benar, jangan dikarasi. Itu ngarannya menyakiti diri sendiri kada boleh. Nah lain amun salismaan haja, misalnya ya kalau batukan sedikit haja lah, kada puasa. Nah ini salah. Itu nang salah benar toh. Ya kah? Amun kita dasar bujur-bujur hanyut benar, sudah awak merasa drop benar, maka kada boleh kita melanjutkan puasa. Bebuka. Ya kah? Imbah itu kena hanya di qadha kena. Nah kayak itu tah. Nah jadi kita kada boleh jam menyakiti diri sendiri seperti contohnya puasa yang memaksakan diri dalam keadaan sakit. Ya kah? Dalam keadaan sakit kada boleh juga nang itu. Nah ya kah? Kemudian lagi diantaranya sesuatu nang menzolim diri sendiri, ya kah? Ada catatannya nah waktu belajar lawan guru. Ketika sembahyang jersidin ada api, ya kah? Maka wajib kita menyelamatkan diri sendiri. Kada boleh kita kalau pengartian sembahyang Allahu Akbar. Lalu ada api jurang. Aku kada bebukahan. Tetap menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kada boleh ning itu. Tetap aja kita disuruh menyelamatkan diri. Ya kada boleh. Nya kayak itulah. Nya kayak itu tuh orang nang belajar tauhid lawan kada lain. Nah, ini contoh aja lah. Ini terpakai banget kita nih ya kalau tapi mudah nih Banjar nih selamat nah ya kalau daripada bencana alam apa segala macam. Kita tuh amunnya di dalam kesulitan, misal ya kalau di dalam kesulitan, kita itu tetap berhindar. Jangan kada berhindar. Misal, nang apakah ya kalau
harimau kah, nang apakah di hadapan kita termasuk nang keapian tadi, jangan sembahyang terus. Kita tadi tetap disuruh menyelamatkan diri. Artinya waktu disasahi harimau tadi, hati kita tadi takutnya kepada Allah. Ya kah? Bukah jangan dihadangi. Jangan dihadangi. Selamat juai, kada juai, dasar dimakannya juai ya kalau. Ini disuruh kita menyelamatkan diri, tetapi hati i'tiqad keyakinan kita, aku takutan bukah ini bukan takutan lawan harimau, takutan kalau pina sebab harimau ini Allah memudaratakan lawan aku. Disasahnya oleh harimau, mati misalnya, mati syahid tak. Sebab i'tiqad dan keyakinannya itu bujur. Nang kada bertauhid tadi bang, lancing juga bukahnya sama. Tak dihantamnya, tapinya takutannya karena harimau tadi. Nah ini kada mati syahid, mati syakit. Nah ya kah? Nah ini perlu kita belajar tauhid dah. I'tiqad ngarannya itu keyakinan. PRT misalnya orang mabuk di tengah jalan situ mahamuk beparang, jangan dihadang kecuali pian nang tahan tongkih aja situ. Munnya selamat kada kutahani dasar timpasnya juga ya kalau jangan. Cuma jadi kita melihat orang mabuk misalnya pakai pinggir ya kalau. Nah menyelamatkan diri ini bukan takutan lawan orang itu, takutan kalau bina dengan sebab orang mabuk tadi menyakiti lawan kita. Nah kayak itu caranya tuh i'tiqad dan keyakinan hati kita. Nah sama sembahyang tadi ya kah, jangan ditarusakan mulanya kebakaran babata wajib kita menyelamatkan diri. Aku takutan kalau pina dengan sebab api ini aku celaka, bukan takutannya karena api, bukan karena tetap takutan hati karena Allah. Kalau pina sebab api ini Allah menganakan aku. Nah ya kah, mudahan kau mengamalkan ya lah, itu wajib itu di hati. Nah apalagi sesuatu yang memudarati diri kada boleh kita. Bakandaraan misalnya laju benar kada berperhitungan. Ya kalau laju itu boleh hija, cuma jurang bahari ada perhitungannya. No hilang tikungan, bilang kada ingat, sekalinya masuk ke dalam got ya kalau. Nah ya kah, itu termasuk memudarati diri itu. Laju benar bakandaraan kada berperhitungan toh. Baik menrabah kita aja nang sakit. Busia teranjah hurang ya kalau PRT. Nah, pian terancak santai aja lah. Kalau ya ada orderan kena, mbak ada ting ya, jumping PRT, mengambil penumpang janganlah, sabar aja kita ya kalau santai aja. Nah jadi itu termasuk juga menzolim diri sendiri, misalnya meninggalkan kewajiban, ya kah? Sembahyang 5 waktu misalnya, menuntut ilmu nang fardhu ain sawat tertinggalakan misalnya. Nah itu termasuk menzolim diri sendiri juga. Sebab kita mengerjakan sembahyang nang wajib itu Allah Ta'ala kada ada mengambil manfaat. Kalau pang kita sembahyang tadi Allah Ta'ala ampih jadi Tuhan kada. Tetap Allah Ta'ala tuh kada berubah. Tetap Allah tuh kada berubah PRT. Cuma aja Tuhan nang ikam sembahyang tadi sagan ikam jua kadada hagan nah hagan aku ya kah, termasuk kayak kita menuntut ilmu ini nah ya kalau kada sagan kita kada sagan Allah bang ya kalau sagan kita jua ya kah, sagan kita jua. Nah jadi jangan sampai kita meninggalkan kewajiban ya kah. Nah itu termasuk menzolim diri sendiri juga. Ya kah, apa ada pinarami nah. Ya, nyaman bergantian duduk ya kah. Nah kemudian lagi apa? Jadi kita kada boleh menyakiti diri kita sendiri, kada boleh juga menjolim orang lain. Nah untuk mengamalkan doa yang ini nah, ya kah kada boleh menjolim orang lain, seperti menipu misalnya, menipu orang lain itu menzolim juga ngarannya. Biar doanya dibaca sujud, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, tapi tetap aja menipu orang. Kada ada apa artinya sujudnya tadi kada terpakai nih itu ya kah.
Bisa ulun pian melihat tuh kasihan orang bejol bakso, maka panglaris PRT diunjuki 100.000 soalnya duit palsu, diangsul lah oleh tuh tukang bakso tadi kan bakso 10.000 diangsul 90.000, bakso dapat duit dapat 90.000, tak ungut sidin ya Allah julena ya kalah nengin tuh biar sujud menipu orang ya kalah. Nah biar bacaannya nang ini Robbi ini zalamtu nafsi ya. Tapi inya menjolim orang lain kada boleh juga. Seperti apa lagi menjolim orang lain, mendustai orang lain, ya kah? Misalnya nih ada janji nang apakah? Misalnya ada hutang kah? Misalnya ya kalau anu aja minggu depan jar. Padahal duitnya ada aja lah, nih lain kada ada duitnya ya kalau ditagih minggu depan pulang aja. Mau aja kawan sedang aja sudah setengah bulan ini aku mau hutangi aja nah. Ayo tenang aja, ikam tenang aja minggu akan depan ya, pokoknya minggu ketiga gini aja. Tenang aja ikam, sekalinya minggu ketiga dihadangnya tetap tenang juga. Nya dasar tenang, kada bayar, tenang. Nah, jadi kada boleh mendustai orang. Nah, apalagi mendustai apa? Mengganggu orang nih. Mencuri, nah ya kak, mengambil hak orang kada boleh juga. Termasuk ini apa merampok kata-katanya ya kah? Menjambret juga orang bahari. Ini masih hay lah. Membegal kah juga ini? Nah, itu termasuk menjolim orang juga nih itu. Membegal nih itu. Bisa juga biar ulun melihat orang menjambret tuh lah. Waktu begawi bahari di palil 4,5 tuh nah. Jakanya orangnya aja di anunya nih kada bebinian nih nah dijambretnya. Tasnya tuh diambilnya, orangnya ditinjaknya. Ya Allah, julun. Takipai orangnya tasnya tuh ditariknya, orangnya ditinjaknya pulang. Takipai nang bebinian nang itu ya Allah purunnya julun yang ini. Melihat di mata ulun seorang melihat. Nah, itu kan kaliwaran pulang ya kan diambil tasnya aja kan tak kurang lebih nih orang, nah ditinjaknya pulang. Nah, itu termasuk menjolim orang lain juga kada boleh juga. Seperti memakan harta orang. Nah, janganlah. Kalau wae pina lalu di manakah melihat pohon jambu kah mangyantoy, pohon mangga kah, bepadah seorang, sudahlah jurang bepadah sudah aja, oi ampunnya aja, minta mangga lah aja berinya aja seorang, ambil aja, ambil seorang kada mau kayak itu, ya kan kada boleh kayak itu kada boleh, ya kan memakan harta orang kada boleh, dan kada boleh juga memperlambat upah. Nah ya kada boleh termasuk menjolim juga. Memperlambat upah kepada orang lain. Nang kayak tukang misalnya begawi di rumah kita. Jangan dilambat-lambatakan tuh kada boleh lah. Ya itu termasuk kita itu menzolim kepada orang lain. Ya kah ditunda-tunda. Kaina dulu nah kada boleh tak. Ya kah termasuk itu menunda-nunda upah, termasuk tukang, anak buah kita begawi misalnya ada aja duitnya lalu ditunda-tunda, nah itu termasuk tuh ya kah. Jadi pian bisa emang ngias ke lain bila menunda-nunda ampun orang berarti zolim ngarannya kita tulon orang ya kah. Mudah-mudahan kita dihindarakan ya kalau lah. Termasuk juga kena ada di sini nah kita tuh membaca Al-Quran ya kah, nyaring benar misalnya tetangga dihiga misalnya terganggu kada boleh juga, padahal bagus tang dibaca Quran sudah, tapi nyaring benar misalnya sawat terganggu misalnya terganggu orang dihiga nang kita tetangga nah itu kada boleh, walaupun nang kita gawi itu ibadah, apabila mengganggu orang lain jangan ya kah. Nah itu ibadah tuh, apalagi nang beramian misalnya ya kah. Mudah-mudahan ya kalau kita kau mengamalkan Nah apalagi habisnya sudah lah, habis sudah jam berapa menit sudah banyak saruan hari ini kita ya kalau parak setengah jam sudah jadi bagus dibaca waktu ketika sujud supaya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, baca doa
sujud terakhir Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Nah, jadi itu sujud terakhir baca itu. Munnya kadi bisa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Munnya kadi bisa. Cuma doa apa? Qasatnya tujuannya Rabbana atina tadi doa waktu sujud tadi. Jangan qasatnya membaca Al-Qur'an atau membaca ihdinas siratal mustaqim 7 kali di sujud terakhir tadi. Itu bagus juga arbah guru sekumpul itu bagus juga. Nah, jadi bagus. Jadi mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang nang sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit lagi lah ala-alang nah. Anak bepandir pulang. Nah, jadi arti sujud itu meletakkan dahi ke lantai. Ya, kalau arti sujud itu meletakkan dahi ke lantai. Itu sujud ngarannya. Ya kah? Nah, maka kan dahi ini adalah sesuatu nang mulia. Ya kalau Mang Yanto, sesuatu nang mulia lalu kita andak ke lantai, berarti kita ini nang apa? Hina berarti. Nah, jadi dahi ini sesuatu nang mulia. Mun kita disambut orang bungul, kita bisa aja kada melawan. PRT aja orang bungul nyawan aja. Jadi kita bidik dasar bungul aja aku nih. Hanya rica ikam tahu di hati aja Bang ya kalau bisa aja. Tapi kalau kita ditunjul orang di dahi, nah bisa lain belang kisahnya tuh Bang Yanto ya. Ditunjul orang di dahi bisa melawan tuh nang kayak aja koncotnya bisa melawan nih. Ya kan sebab dahi ini adalah sesuatu nang mulia lalu kita andak kalantai berarti kita ini orang nang hina. Jadi hakikat sujud di waktu kita sujudnya nah kita ini memandang kehinaan diri kita. PRT memandang kehinaan diri kita. Ingat, oh aku ini hina. Kenapa? Di awak kita ini banyak najis, banyak kotoran jabah gurus kumpul ya kah? Lihati jasidin di mata ada tahi mata, di hidung ada karak hidung jersidin, imbah itu di telinga ada talinga, imbah itu di muntung ada liur basi. Di mana yuk kemuliaan kita yuk? Lalu mulia kayak hendak minta muliakan mah di mana yuk? Ya kah? Kadada sebab di awak kita ini banyak mengandung kotoran, jadi wajar aja sujud. Imbah itu keluarnya dari mana? Asalnya kita daripada setitik air mani. Imbah itu keluarnya di rahim kamaluan pulang. Imbah itu imbah mati pulang dikubur orang dijajak kurang pulang. Kada kawa dijajak pasti dilincai bubuhannya. Pokoknya nang alim gak kada kan nang buntat tetap dijajak buhannya juga. Iya kah? Imbah itu waktu dikubur tadi dimakan ulat pulang di mana ya? Wajar aja kita sujud yang lebih PRT lah. Sebab hakikat sujud tadi memandang kehinaan di diri kita. Banyak di awak kita ini kotoran nang kada perlu kita membangga-banggakan diri kita. Mudahan kau mengamalkan amin ya Rabbal alamin. Syai'ul lillahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Min ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.